Tiprasarokni thinang belaino chwngsajak. Tiprasarokbo tabuk baniyani simi chengwi twrwk twrwk khe kubunni samungrogobo yapri selaijak. Ao khapani takhuk tei bukhuksong kwbangma thaiono Tiprasarokni tabuk twrwk twrwk khe petrol pump hai kaisa nangkukmani samungrogobo yapri sejakmani eba khe ba petrol pump ni owner eba khe malik ongwi achaimani bo nukjakha. Koktwma wngkha tangsalo, tangsalo Khumulwng TTADC ni headquarter hwnwi sinijago. O Khumulwngni Dumali hatio no haino hai kaisa kwtal petrol pump chengwi rijakha. O salono o petrol pump chengwi rijakmani bisingtwi Khumulwng amchaini joto Tiprasarokni bagwi belaino kaham kuk eba khe ba borokni jwngjalni jorago manthoknai thok hinwi bo koktwma saimankha. O petrol pump no TTADC ni CEM mwchang Purno Chandra Jamatia chengwi rikha hinwi bo koktwma saimankha. Report Chumui TV. Chini Khumulwng petrol pump, chini ADC bai chalokjak, inauguration khailaimani, inauguration ni panda o phai sok phaikha chini borom gwnang EM education, tei bo borom gwnang EM FDD, tei health, tei bo chini EM fisheries, tei bo chini CEO, tei bo tongo chini chief engineer, tei bo chini official staff rok tongo. Chwng tini petrol pump, Khumulwng petrol pump hwnwi inauguration khailaikha. Chini ADC ni no chwng o ADC ni petrol pump inauguration khaimani yagulo chwng omo bo kaisa development ni part. Tani khe chwng oro je phalwi revenue manai, omo chini lukurokni bagwi chwng hamkrai tang manai. Omo kaisa chini revenue ni kaisa part. Tei bo chwng chini ADC ni kwbangma gari choli tongo. Nini Jirania o ma paiwi, nini tei onyanyo jaga o paiwi tongmani chini ADC ni head office ni. Bo chwng tabuk tini ni hoite yok sinai. Tei bo o lukurok, amchaini lukurok, Khumulwng area ni, nini Jompui amchaini kwbangma lukurok petrol, diesel nanani hinkhe ayang Jirania eba khe ba nini Agartala, Phaiching, Khoyerpur, Rani Bazar, yang bo Kola Bagan, omo hai o thangnani nango. Tini chwng oro sudu chini ADC administration ni gari simi oro thok nanai, nai manai abo haiya. Omo jonogonni bagwi, jotoni bagwi phiyokjak. Jotono oro petrol, diesel pai mannai tini ni simi. Tei pure, tei kaham. Kuno kerosene rok mix khaijak kwrwi. Omo hai khe no manai. Tani hinkhe kwbangma jaga petrol pump o allegation chwng nugo. Jaga jaga o no petrol o nini kerosene buljak tongo, omo hai rok. Chwng kwbangma complain rok nugo. Gari rok hamya wngo omo hai. Hinkhe chwng chini oroni ADC ni hoite je chalokmani o omo hai kuno allegation phaiglak phainai salo. Hinkhe oroni lukurok bo gana gini tongnai rok bo haino gana o no benefit ma sinai. Tei bo chini ADC bo chwng oroni hoite kisa phale chwng revenue earn khai ma sinai. Hani bagwi chini ADC ni je tangnai rok, staff rok, tei chini chwng saktharmani bai borok bo sakthar kha. Oroni samung tangnai rokno belai khe hambai. Chini oroni je tini ni simi oro inauguration khaimani yagulo oro staff tongnai rok bwrwi rok mang nwngnai oro thok rwnai hinkhe chini bubagrani uansukmung. Oro joto thok rwnai jotono bwrwi rok nwngnai, nirok nwngnai, tini hoito borok sok phailiya. Omo borok chwngno IOC rok chwngno proposal rwkha. Hwnkhe aboni pore khe chwng o government hwnkhe easy khe rwnai borok hwnwi sagwi chwng aboni bagwi proposal rwna bagwi chwng bokno oro accept khlai, apply khlaiwi borok chwngno interview twlangkha, Silchar o thangwi office thaikha. Hwnkhe chwng deputy chief bai thang interview rikha. Aboni pore khe borok chwngno eko license rok rwui tabuk chwng opening khlaikha. Hwnkhe ang asa khlaio o local ni borok jotono no omo profit wngkha hwnwi asa khlaio. Jotoni bagwi no kaham wngkha hinwi. Bwswk khorcha thangkha na o jaga o? Emne to je IOC no borok obo pura khoros khlaikha. Chwng sudo boundary rok simi khlaina kha ta, 10-15 lakh khoros khlaiwi. Tai khe borokno jotono khoros khe borokno khe construction bono khoros khe thok painai khe chini nijini puisa bai ma pai. Tabuk nwng Tiprasa wngwi puila je Khumulwng amchai tikhlai mamani nwng sakno buma hai ma tong ba lukurokno buma hai. Chwng to sak sak kaham no mane khub kaham no kam khlaikha hinwi ma chini office theke, DC office theke. Ang nijebo assistant engineer o ADC mechanical ta. Hwnkhe ang nije bo oro khlaima mani bagwi khub kaham no tongthokjakha. Chwng office theke. Takhukni mung khe? Ani bumung Rotindra Debbarma. Kami bwjale? Kami khe Kotamara oro Jirania, Khumulwng gana no ani para. Hambai. Hambai.